Aluu isiginnaartoq. Neriuppugut ilorrisimaarlutit issialluartutit. Pulaartussarput sammilluarusullugu SMS-inut tunngatillugu allatut iliulaasuugut. Aallartitsinnata paasitilaarusupparput SMS-ikkut 30.000 kronit avillugit eqqorneqarsinnaammata. Peqataarusukkuit 1717-imut kina et allassavat. Aallakaatitassiallu affaata ingerlanerani makitaasimaguit sianerfigineqassuutit. Taassuma kingorna kina to-mut aamma taamatuffaarik. Eqqaamallugu Tusass konto immissagakku SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, qulingiluariaq SMS-ersinnaavutit. Tamatigullu 2 kronit meeqqat inuusuttullu ataatsimut peqatigiiffiannut, tassa Børn og Unge Alliancemut ingerlaqqittassooq. Taamaasillutit aamma illit ajunngitsuliornermut peqataasuutit. Piffissanngorpoq aallartinnissatsinnut. Isiginnaarluarina. Haluukkut, kiisami aasiit tallimanngorninngoqqiinnarpoq. Aallakaatitseqqaaratta oqaatigivarput, pulaartorisartagassat ilaa ilisarisimalluarigut, ilaalu ilisarisimanerulertariaqarigut. Ilaqarpugut nipituuliutiginagu maligassiuilluartunik, taakkualu immikkut nersualaartariaqarpagut. Unnummut pulaartorisassarput arnaavoq timersortartoq, Isorartuumut unammisartoq Nivi Geisler. Ullumikkut silarlussuup ataani tupaallatsipparput, soorunami illup iluani, atagu qanoq qisuariarnersoq takulaariartigu. Massakkut KNR allaffianiippugut, tupaallatsitassarput ikani allaffimmini Kattornaq ulloqeqqalerpoq. Nalulluinnaavippaa susoqalernersoq, ittuata nalunngilaa takkutilertugut. Assorujorujorujussuaq pissangavogut. Ii! Okay, en, to, tre! Hej, Nivi. Nalunngiliuk suminngaanneernersugut? Immaqa. KNR-imi aallakaatitassiaq kinamita takoreerpiuk? Ataasiarlugu. Ja! Taava naatsorsorsinnaaviuk suut maanngarnersugut? Ja. Nivi, timersornerup iluani sunniuteqarpallaaqigavit, aamma sungiusaasaravit meeqqanut NSP-kkut, unnugu TV-mut qaqqorusuppatsigit. Qujan. Akisuut. Tikilluaqqusiuk, Nivi Geisler. Nivi. Tavassa. Ingeriarlutit. Qanoq ippit? Pissangalaarpunga suli. Aa, paasinarpoq, qujanarujorujussuaq akuersigavit. Nuannisaassuugut, eqqissiviilluta. Ja. Nivi, 1982-imi Nuummi inunngorputit. Unnummut aggersarpatsigut timersornerup silarsuaani sunniuteqarluaravit. Aamma suliffippit saniatigut qasujaallutit kajumissutserneq NSP meerartaat sungiusartarakkit. Nipituuliutiginagu suliniuteqarputit tamannalu nersualaartariaqarpoq. Unnummut allatulaaq ilisaritissuatsigit tassa maannakkut arnap arpaqatigisartakkavit Katsip ilisaritissuaatit ugguuna takussuat. Nivi Geisler, arnaavoq kalaaleq, nukitseeq, anaana kisimiitseq, Siunniussaqaraangami tassa pimoorullugu tunniusimalluni angerusutami tikinnissaata tungaanut sukataartartoq, tunniusimasartoq. Ingammik timersornerup iluani. Timersortorujussuuvoq, arpattartuuvoq. Ukiumut aamma ujakkaartarpoq, meeqqanik sungiusaasarpoq. Imminut ilisimaarisuuvoq, kinaassutsiminik pingaartitsisoq aamma oqaatsitsineq pingaartitsisoq. Oqaraangami tassa allap kialluunniit nikisissinnaanngilaa. Maligassiuisuuvoq meeqqanut, arnanut, kalaallinut. Ingeniøritut ilinniagaqarpoq. Nuiumaniartiginngilaq. Kisianni immaqa imminut taama isiginngikkaluarpoq, kisianni tunuarsimaartiginngilaq. Eqqunngitsoqarsoriguniuk imaluunniit equngasoqartutut isigiguniuk oqassaqqaarpoq. Nuannaartarpunga naapissimagakku, nuannaartorisarivara. Aamma immaqa una oqaatigerusunnarpoq, sila qanorluunniit ajortigigaluarpat, anereersuartigigaluarpat, siallertigigaluarpat, timersorfiginissaanut Nivimut aporfiginngisaannarpoq. Ja. Katsima qujanarujussuaq tassa sila qanoq ikkaluarpalluunniit qujanaqaaq aamma maaniikkavit. Ima Nivi Katsi eqqartugai, ililaassuaq kisianni aamma massakkut timersornerup iluani angusatit pillugit suleqatitta Noah Mølgaardip taanna oqaluttuarilaassuaa suut angusarisimaneritit. Annerit. Noah, takanna. Nivip angusarpassui arajutsisoorneqartarput Nivi suliarsualikkersaartuunnginnami. Timersornermi angusai maannaanngeruttortut inuttaatut imatut nittarsaattorsuunnginnami. Sitsi aallartilaartoq Schweizimi arpaqataagami 50 kilometeri, 2000 meter qatsissusaa sinnilik. Tassani arnani ukioqatimi normu firenngorpoq, nuna tamalaat akornanni arpattuni. Nuummiikka Pisilinni arpattoqaraangat ajugaasarpoq arnani. Aamma anguterparujuit inorsartittarpai. Aamma taamaappoq Gangnu Race, Kangerluarsunnguaminngaanniit Nuummut arpanneq. Isoqartuneq Nivip toqqartaramiuk, sakkortoorujuk. Kisianni aamma tassani tassa ajugaasarpoq aamma anguterparujuit inorsartittarpai. Tassa Nivi oqaluttuarisaanermut ilanngunnikuuvoq kalaallinik arnanik siullersaalluni unammeriaaseq Ironman, tassa nalussinnarluni, cykelersinnarluni, aamma ingerlatiinnaq maratonimut arpalluni unammeriaaseq taanna kalaallinik arnanik siullersaalluni naammassinikuugamiuk. Nivi angusarpassuaqarpoq. Kisianni angusarpassuanik nammineq pigiinnannginnamigit, ulluinnarni meeqqanut inuusuttuaqqanullu misilittagarpassuani tunniussorpai, meeqqat inuusuttuaqqallu nuannaartorisaminnik taamaattumik sungiusaasoqarpoq taama tunniunniakkaminik ilisimaarinnilluartoq. Ja. Yes. Taamaasillutalu Katsip Noallu taamatut ilisaritilluarpaatit. Nivi, Katsi oqaatigisaani aallartilaarutta eqqaavaa arnaassutit arnanut, meeqqanut, kalaallinullu maligassiuisuusutit. Aamma pimoorussillutit angorusutatit tikinnissaata tungaanut sukataartartutit. Taanna illit qanoq oqaasertalersinnaaviuk? Tassa anguniagaqaraangama angorusuttarpara naammassillugu. Imatut tunniutiinnarneq aqqutissartut isiginngilara. Tassa aalajangeraangama tassa angunissaata tungaanut sulissutigisarpara. Tassa naluara suminngaanneernersoq kisianni piumassusera. Tassaniittarpoq soorlu anguniagassikkaanni inuk qanorluunniit angoqqaarlugu. Tassa angunissaata tungaanut sulissutigissavara. Ja. Qanoq ilillutit soorlu assersuutigigaanni, soorlu Schweizimeeqqammervutit taanna arpaqqammivutit ila 50 kilometer qaqqamut qummuinnaq tassalu normu firenngorlutit illit ukioqaterni taanna angusat kusanartorujussuuvoq pilluarit. Soorlu tassani taanna anguniarakku, qanoq piareersarpit? Imaattoq. Pingaarnerpaaq eqqarsartariaatsikkut taanna piareersimanissaq qamuuna nukittunissaq, ilumut naammasserusullugu aalajangiusimareerlunga aamma nalunngereerlugu sakkortussasoq. Sakkortugaluartoq ingerlatiinnarusullugu apuunnissamut tungaanut susoqaraluarpalluunniit. Taava tassa anguniagaqaraangama taava soorlu pilersaarusiortarpunga qanoq taava sungiusassaanga, qanoq ulluinnarni aamma pissutsit uagutsinni soorlu angerlarsimaffinni. Inissititereertarpunga soorlu, assersuutigalugu immaqa inuuna skemaqaasattarpoq, suliguma, træneruma, igaguma, soorlu tamakkorpassuit tamaasa aalajangereertarpakka qaqugusussanerlunga. Aap. Ja. Taamaattariaqarpoq taamatut anguniagaqarniaraanni. Ja. Ja. Soorlu ila ullut tamangajaviit sungiusartartussaavunga, taava suna tamaat inississoreertarpara. Ja. Ilaanni illup ilua kingulliusarpoq. Piffissaqaleraangama aatsaat angusarpara taanna. Aa, Katja aamma oqaatigivaat sila qanorikkaluaraangalluunniit tassa utoqqatsissutissaqanngivillutit arpattartutit taanna qanoq tassami? Pisariaqavimma immaqaluunniit? Sila taamaatsillugu nuannarinerpaajusarpara arpallunga. Unammillernarnerusarami. Aa. Imatut sila nalinginnaasoq ajunngilaq nuannersinnaavoq sungiusarfigalugu. Kisianni anorlersoq siallertoq ata unammillernarnerugami. Aa. Unammillernarnera nuannarinerusarpara sungiusarfigissallugu. Aa. Assoqornerullunga eqqarsaatit tassami. Qanoq oqassuunga. Eqqarsaatit salittarput kisianni aamma soorlu fokussiataasut trænernermiinnerussooq. Aa. Qanuunerpoq nassuiaaruminaatsorujussuarmik nuannarisorujussuara silarluttumik timersornermik. Tassami isorartuumik unammisartuugavit taanna aappaa ataqatigiippasippoq. Tassa uppernarsaateqarpugut assimik taamaattumik sila qanorikkaluaraangalluunniit arpattarnissinnut immaqa uani sisorarunarpoq Saana Katsilu. Aa, marluullutit. Perluttut arpakkatta mittarfimmut. Maskilerlutit. Issittorujussuugami. Aa. Taava astmartarama. Taava iluaqutigisarakku maski silaannaap kissatsittaramiuk. Nå, okay. Astmarminni. Kakkaak, taava astmaraluarlutit tassa taamatut. Ja. Aassa. Immaqa tassanngaanniit aallartippoq. Astmaqattaalernikuugama immaqa 2012-imi anbefaleqaqattaarlunga. Taava imaallunga, naak, astmama inuunera aqussanngilaa. Uangaana inuunera uanga timersorusuppunga. Taanna ingerlatissavara. Taava misissuisaqattaarlunga assigiinngitsunik internetsikkut, DR1-ip aallakaatitaa tamakkukujussuit. Taava paasigakku astmartut sungiusarnertik ingerlatiinnartussaagaat. Sungiusarneq unikkaangamik astmarnerat ajorteqqittartoq. Ilisarisinnaagakku. Aa. Sungiusarnera ataavartikkukku astmaga malunnannginnerusartoq. Torrak, taava massakkut malugivallaanngilaq. Ja. Torrak, ima Nivi, takussuaq Kapisilinnut aamma arpannikuuvutit 21 timer ataallugit. Tassanilu arpaqatit Aatarmi massakkut maanga tikilluaqqorusuppara. Aatarmi tamassa. Ja. Tamassa Aatarmi. Qujanaq. Qujanarujussuaq illit aamma isertuussaqataanikuugavit, Aatarmi qangali aamma nalunngilat. Ilissi kammalaatigiippusi aamma pinngortitami arpaqatigiittarpusi. Tassa taanna Kapisilinnut arpanneq 100 kilometer missaani isorartutigivoq. Akunnerit 21 ataallugit. Tassa ulloq ataaserparsi tassami. Qanoq isillusi? Aatarmi. Nivimut aapperinikuugaanga ullut pingasuni ingerlaarluta. Aappaagu misilissavarput toqqaannartumik. Naa, uanga. Taava nallermat aapperivoq toqqaannassavarput. Aap. Taava oqarpunga qasuguma ingerlaannaq qooqqunut sangussaanga. Aa. Kisianni uninngilagut ila. Oqalerusaaginnarluta aqqutaanaallugu. Ajoraluanngilaq. Qaporusaarnissarsi nukissaqarfigalugu allaat. Suu. Taali. Taakku aqqutersi atagu, Uku assit takulaariarlusi apuunnersut assiutigaarput taamani arparujussuareerlusi aana takkuus qaporusaarsimarpasillutik aajuku oqilisaarpasittorujussuullutik Piittoq aamma aajuku ahaa soorlu aniiginnartulluunniit tassa aatarmi assimi tuninikuugamik aamma allamik assiuteqarpugut. Nivi uani assimi suut eqqarsaatit atorpigit? Nå, uani ameraliiqinnguanut pilluta ila. Ja. Apuukkiartungaalerluta. Taava ullaakkununa aallaratta assiliinikuugatta. Qaa, før efter aallartinnitsinni naammassinnitsinni asseqartariaqarpugut. Taava soorlu assiliinikuuvugut. Taava uani apuukkiartulerluta. Batteriaruttuugatta ila. Taava assiliilaartariaqarpugut batteriaruttoortinnata. Taava assiliivusi taamatut batteriisilu immeqqillusi. Aqqutaavoq oqaluttuarilaarsiuk taakku ila 21 kilometer, eller 21 timer, 100 kilometer. Qanoq piareersarpisi? Piffissaq sivisooq ukiut immaqa sioqqullugu soorlu sila apeqqutaatinnagu sungiusartarpunga. Soorlu ullaaralaakkut makilluni sungiusarluni. Qanoq sungiusarluni? Arpalluni. Okay. Yes. Aa. Taava arpaqatigiittorujussuusarpugut sungiusaraangatta. Taava ilaanni immikkut. Taava una immaqa psykerput piareersarnerunikuuarput. Ja. Ila qasunartussaavoq, sakkortusussaavoq, suunerisassat nassassavagut. Ila aqqutaat tamaavia immitsinnut isumagisussaagatta, drikkeposteqanngilaq, allannaap pitassaqanngilaq. Taava. Ja. Isumaqatigiinniarsarivugut suut pitsaanerussanersut nassatatsinni. Tusaamavara aamma taquarsimassuseq nungussimanngilassiluunniit? Ullut, aa, ukiut siulliit taquarpugut, aallarpugut. Taquanik ulikkaavissut nammat taava oqimaattoq. Suna tamaat ulikkaar. Ja. Ja. Nungunnasinngillat. Apuukkat sulaamakkorpassuit. Taali imaattoq. Aatarmi arpaqatigiinnarasi aamma ikinngutigiippusi. Nivi ikinngutitut qanoq oqaluttuarisi, qanoq ippa Nivi ikinngutitut? Nivi ilagalugu nuannertorujussuusarpoq. Peqatigalugu illarumatuujugami, ilumoorsaatuunanilu. Aammalu qanilaartuulluni. Ja. Ikinngutaalluarpoq. Ikinngutaalluarpoq. Nivi, timersornerup iluani angusaq, tassa iluaniissuugut suli nunatsinni siullerpaallutit aamma Iron Woman Maninngorputit Pitsi Ottosen peqatigalugu. Tassa taakkua 3,8 kilometerimik nalunneq, 42,2 kilometerimik arpanneq, tassa maratoni, taavalu aamma 180 kilometerimik cykelerneq. Illit unamminermi akunnerit 14-ingajaat atorpatit. Uani nuannersorujummik assiutigaatigit, utoqqatserpunga, kukkusunga aana. Ja, naamik, aana. Taanna unamminissinni suna artornarnerpaajua? Imaluunniit suna ilinnut unamminarnerpaajua? Nalunneq. Aa. Nalunneq tassami. Aallaratta ila inupparparpassuulluta, klumpiulluta, immamut pisserartut. Aallalaaginnarluta, panikkerpunga, ila inuit qalleraattut nalunniarlutik imminnut niaqqut puseqattaartut. Taava ingerlaannaq panikkerlunga pivunga naluttut akornanni ungasillilaarlunga, taava takoriarakku gummibådertoq tungaanut ingerlavunga, taava imaalla anersaartortariaqarlunga. Suna tamarmi ataatsikkuungaarmat taava tassa paatsiveerutaasallunga. Taava aperivaanga, uninniarpit? Taamaallu. Atta aalla. Tassa taanna siulliusarpoq ila, ja. Ja. Taava imaattorpunga. Naa, anersaartulaariarlunga. Taava eqqisseriarama anersaartorlunga taanna gummibåd qaavani. Aa, misilinniarpara. Tassa ingerlaarujoorpunga. Qiviallattaarlunga. Kisianni nalullunga misilittaraluarpara, taanna sungiusarnikuusara crawlerlunga. Ja. Taava tassa imaattoraangama immaqa naqqaqarnertuinnaagama qaserujuttuinnaq isigisaqarsinnaanngivillunga. Taava ingerlaannaq panikkeqqikkama. Taava misilikkakku, nallakarlunga qilamut qiviarlunga tungujortuinnaasoq. Aa, Misilillugumi immaqa Tunumut. Tunumut nalullugu tassa ingerlaarpara aqqutaa tamangajassuaq. Torrak, tassa taamatut imaattut ila imaattortuaannarpoq. Aaqqissuussinnaajuaannarparput. Taavalu anguat apuunnerit assiutigaarput, atagu takulaariartigu. Apuunnerit aajuna, aamma allamik assiuteqarpugut nuannersorujussuarmik tassa nunatsinni oqaluttuarisaanermi arnat Iron Womenit siullerpaaq. Tamannalu angusimagakku pilluarujussuarit. Qujan. Ja. Aatarmi qujaffigisariaqarpatsigut ajornaqaaq pisussaqarnermut. Qujanarujorujussuaq maanga pulaarsinnaagavit. Nuann'. Sivisoorujussuarmik eqqartorsinnaagaluarpoq kisianni illit angusaqarnermut ajornaqaaq eqqartugassarsuarni. Ima, Nivi, meeraanernut massakkut utersaalaassuugut. Tassa meeraallutit sangusaallammassuunikuuvutit aamma. Aana asseq kuultinnannikoq. Niviarsiaraq inequnartorujussuaq aallartikkat assaa kuulterparparparparujorujoq. Oqarluaannartuarsinnaavoq aamma tassani angusarissaarnikuusutit. Sooruna, taamatut sangusaarneq soqutigiunnaarpiuk immaqaluunniit? Sangusaarneq ingerlappara Danmarkimi atuariartornissamut tungaanut. Taava ilinniarnerma nalaani meeqqama ataataata naapippara, taanna ujakkaartartuulluni. Taava maanga uteriaratta, meeqqakka ujakkaarneq aallartippaat, taava ataataata ujakkaartarluni. Taava weekenderigatsigu meeqqallu weekendini NSB eqqaani Nuussuumannguani langrenderujorneq. Taava ingerlatiinnaratsigit meeqqat sisorartalereermata, aamma uanga misilikkusuummerpara. Ja. Taava juullimi ujakkaarutini pisaarama tassa ujakkaarneq aallartippara. Kisianni træningerputit. Kisianni sungiusaasunngorpunga. Sungiusaasunngorputit. Taanna uterfigiumaarpugut kingusinnerulaartukkut. Taamanikkut sisoraqatigisartakkat, tassa kattorneq imaattulaartussaagatsigu. Aperigakku, assiuteqaratta, podiumiittusi una assi takulaassuarput. Una aperaarput, unaana illit, una nummer 3, inuttaa oqarpoq, naamik, soorlugu Vivi Knudseniugunartoq taanna. Taava aamma allamik assiuteqaratta aperaara, unami, una nummer 3, illit una, imatut akivaanga, uanga podiumut qaqiuitsorujussuuvunga. Maannakkullu taamani kammaginerpaasat sisoraqatigisartakkallu sofamut tikilluaqqorusuppara, tassaavoq Arnannguaq Skifte Lynge. Arnannguaq tamassa. Qujanaq. Imaallaat amialiannaalaalerpusi. Suu. Ilissi meeraallusi immaqa inuusuttuaranngornissasi tungaanut kammagittorujussuuvusi. Aamma sisoraqatigiittarpusi. Arnannguaq, qanoruna kammalaatigiilerpisi ilissi marluullusi? Uanga Nivi takoqqaarpara fritidshjemmertalerama. Aa. Immaqa første klassiullunga, Nivi anden klassiusoq. Kammagerusuttorujussuullugu eqqaamavara apersorlugu, kina kammagiviuk? Immaqa ataatikkusullunga. Apersorpara taavalu annuusalluni akiisattarluni atin allan taaguillu. Taava kammagissuugut imaluunniit kammagivinga, taamatuisa imaattorlu. Tassa taanna eqqaamasara. Kisianni taava kammagiilernerput eqqaamanngilara. Kammagiilersimavugut. Ja, kisianni taavalu kammagittorujussuanngorlusi meeraallusi. Suu. Qimanneq ajorlusi. Nivi meeraagallaramik suut ilisarnaatigivai? Sunut tamanut poqersuuvoq, pikkorissuuvoq, sisorarutta pikkorissoq, atuaruni pikkorissoq, misilittakkagut, rulleskøjterutta sukkanersaasoq. Taamatut tassami misilittakkagut tamaasa pikkoriffigisorujussuusarput pimooruttarlugillu. Assut. Taava. Illimmi qanoq kammalaatigiinnersoq eqqaamasaqarfigiviuk? Tassa soqutigiittuaannavippugut. Eqqaamavara, unnukkut arsariartarnikuuvugut. Basketballteriartarnikuuvugut. Ajoraat. Kisianni taava tassami. Uninngasuunngilagut. Aa. Ulluugaluarpat unnuugaluarpalluunniit. Rulleskøjtinngikkutta, sisoranngiksunngikkutta, aniinngikkutta. Cykelinngikkuttaaq, arsarianngikkutta. Aa. Suu. Ja. Aa, Pluk M eqqaani. Ii. Ukorsi aamma imaattoq. Inuusap Bandimi erinarsortartuunikuusi. Assiutigaarput, nalunngilisiuk Nivi erinarsortartuunikut takussuarsi. Aajukku, ajornaqaaq erinarsorpoq kusanarpoq, massakkut mutiusupilorujussuusi nalunngilarsi. Imaattoq. Tassani saqqummersitami, Inuusap Bandi, Inuusap CD-mi meeqqerivinni assigiinngitsunik meeqqerivit assigiinngitsut erinarsorteqattaarlugit immiussaavoq. Taava ilissi kingorna erinarsortartutut toqqagaavusi. Qanoruna taanna oqaluttuassartalik? Ullumi eqqarsaatigigakku uanga naluusappara, qanorpiaq toqqagaasimanerluta. Uanga eqqaamalaarunarpara soorlu fritidshjemmimi isertoq arlaat oqarluni illit soorlu nipiersarinnerusimammat qanuunerpoq. Qanuuneq nipiersarinnerusimammat toqqagaasugut. Taava meeqqat ulluanni erinarsortussatut imaattumik. Tassa Nuussuup Haaliani taavalu Nunatta Atuagaateqarfiani eqqaamavakka taakku. Erinarsortunngorlusi. Tassa taamani inuusaralu qamani Emilia Sinteruup erinarsorpaa ilaa. Ja. Imaattoq erinarsuup ataaseq tapakujukkaluarlunga immikkut oqaluttuassartaqarpoq qaa qanorooq. Sorleq? Qassinik ukioqarsimassuugut taamani? Otte. Qaamanngi. Syv, otte immaqa. Bibliotekimi. Uanga eqqaamavara taamatut. Bibliotekimi Nunatta Atuagaateqarfiani tusarnaartitsisussaalluta Liipiisassuarmi immitsinnut tapassarujussuaqqaarluta atorparput. Eqqaamavara WC-mi tanikkiartortugut. Liipivissuaq. Eqqaamanngilara suunersoq. Tassa taanna erinaq tapakujukkaluarlunga, Nuummi nipilersornermut ilinniarfiit erinarsoqatigiinnissaq nukarlerit. Taakkua saaffiginikuuagut sungiusarnikuuaallu taannalu ilissinnut aajuna ima appilaassapput, appiffigilaassuaasi takussuarsi. Tapakujukkaluarlunga erinarsortarpunga, inugama meqimasullunga, ataatama anaanamalu panigimmannga, ja, aamma, tapakujukkaluarlunga erinarsortarpunga, inugama meqimasullunga, ataatama anaanamalu ernerimmannga, ja, aamma, tapakujukkaluarlunga erinarsortarpunga, inugama meqimasullunga, ataatama anaanamalu panigimmannga, ja, aamma, tapakujukkaluarlunga erinarsortarpunga, inugama meqimasullunga, ataatama anaanamalu ernerimmannga, ja. Ii, inequnaq. Sorry, qujanarujussuaq. Eqqaasaqakujuppisi? Utersaarnarpoq. Tassa kattornartarsimassavarpummi uterlugu. Tassa kattornaq appittussaavarsi. Ja, sungaana. Naamik. Suli erinarsortarpisi? Naa. Naa, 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 okay. Nuannariinnarlugu. Aa, nuannariinnarlugu. Ilissi inuusuttunngoriartuarnissinni tassa avissaariartuaarnikuuvusi, tamassi immikkut AFS-ernikuuvusi. Illit Utamukarnikuuvutit, illit Portugalimut. Nivi, angajoqqaarsiatit Barbarakkut pissarsiaraagaluarpakka e-mailikkut inuulluaqqusissummik nassiusserusukkaluarama kisianni angumerinngitsoramik inuulluaqquterujussuarpaatit, assorsuarooq ilinnut tunngatillugu oqaasissarpassuaqarput, aamma qujagisorujussuuaatit. Nivi, illit nammineq AFS-ernissatut toqqarnikuuiuk immaqaluunniit? Ja. Aa. Inuusuttuaraallunga Amerikamukarusuttarnikuuvunga. Taava aalajangiusimanikuullunga AFS-erusullunga Amerikami. Sooruna Amerika? Eqqaamanngilara sooq. Kisianni Naluara peeraliilsikku peqqutaanikuunersoq. Oh, yes. Isiginnaartarnikuullugit. Nuannersoq uanga aamma taakku isiginnaartuupput. Tassa immaqa Pevala Hilsikkormiorpalaartorujussuutit asseq assiuteqarpugut Utahmiittutit naluara promeriarnersutit immaqaluunniit. Promeriarpit? Ja. Ai, nuanneq. Tassa taanna nunanut allanut AFS-eriarneq qanoq illit pissarsiaqarfigaajuk? Inuttut ineriartuutaasorujussuuvoq. Nammineq toqqissisimaffik angerlarsimaffik qimallugu imminut ilinniarluni. Tassa qanoq oqassuunga. Inuttut alloriarnerujorujussuuvoq. Nunarsuaq alla takullugu, nunarput qimallugu inuit allat inooriaasiat qanoq ittuunersoq. Nuna tassa. Kalaallit Nunaat kisimi nunaanngilaq, avataani allaqarpoq. Inuit allatut inooriaasillit. Ja. Ja. Peqqinnarpoq. Illit aamma Portugalimiipputit. Taanna Danmarki avataani silarsuaq alla takullugu ilinnut qanoq sunniuteqarpa? Tassa aamma taamatut. Taamatut ukioqarluni ineriartornerujussuaq taavalu kiffaanngissusermi misigeqqaarfik. Inuusuttuaranngulerluni, imaluunniit inuusuttuararujussuanngorluni. Taavalu Nivi oqarnerat nuna allat. Nunani allaqarpoq. Kalaallit Nunaat uagut periutsigut kisimik taakkuunngillat. Taavalu immaqa aamma kingornatigut nunarsuarmi alapernaanerulerneq. Taavalu qanoq. Naatsorsuutigisinnaanngilara uagutsitut eqqarsartariaaseqartut taava pulaffigiuminarnerusarput aamma. Akuerereerlugu allaqqinnaanut pulalerluni. Tassa innersuulluarsinnaavarsi taanna. Ilaa. Periarfissaqaraanni, ilaa. Ja. Danmarki avataani angalalaarnissaq. Ima, ukorsi imaattoq, ilissi nipilersornermut uteqqilaarutta meeraallusi erinarsortartuunerup saniatigut. Aamma tusarnaariartarnikuusi, kikkunuku tassani tusarnaariartarnikuugisi? Qarsakkut. Aa. Qarsoq. Qarsoq. Tassa tamanna pillugu maanna scenemut tikilluaqqussavakka Qarsoq. Yes, tassa Hans Noahsen, Albrecht Damgaard aamma Peter, aajuna skilti ullumikkut nassatarput, Hansip nassarpaa. Nivi, ima ukua piareersarneranni aperissuakkit, tusarnaariartarnissi Qarsukkunnut qanoq eqqaamasaqarfigivigit? Qarsukkut tusarnaartitsilernerat tamaviisa assigiinnik atisalerluta tusarnaariartarnikuuvugut. Okay, taava qanoq? Taava susarpisi, taamatut atisaleriarlusi? Nillialluta ima erinarsoqataasarpugut. Nuannisarujorujorujussuarluta. Aa, suut atisaat atortarpisigit? Mutiunerit. Piffimmi tassani. Aa, piffimmi tassani. Taava pisiniartarpugut assigiinnik atisanik. Aa, taali. Soorlumi uku massakkut assigiinnik atisaqarunanngikkaluarpusi kisianni immaqa ukua angutit pikkunartorsuit piarinnguatsiarmata appitsiinnassavagut. Yes, Qarsoq, takanna. Qulaallugu timmisartumi ukiumi aput qaqoqqisoq takussagut kusanaqaaq ilisarnaqaaq illut mikisunnguit qaqqat qaaffinik. Come on, say. Inuuffigakkit. Nuanneqaatit. Sammitsiaq qulaallugu timmisartumi. Nuummi qaqqat kunngiat tassa kusanaq illorsuit angaqisoq ineqarfiup siammut qiviarluni nuup ikersuaq. Nuup Silaannarmiittaqaaq. Ingammik sivagissumik, seqinnarissumik. Takusaagut kusanaqaaq, iliisa arnaqaaq. Illut mikisunnguit, qaqqat qaavini. Inuuffigaakkit. Nuanneqaatit. Nuummiorulorlu. Kingusinnerusukkut taakkua tusarfigeqqissuagut. Nuannerpallaaqaat. Arnannguaq, qujanaq illit maani aamma issiaqataasinnaagavit. Qujanaq. Oqaluttualaartillu kammalaatiginnissinni pillugu. Qujanaq. Alianaalaarpit? Utersaalaarluni. Ii, tassa ajornaqaaq qarsukkut. Ii. Aggertikkatsigit nuanneqateqanngilaq. Nivi, timersornerup saniatigut aamma soorunalimi ilinniagaqarputit. Tassa arktisk ingeniøriuvutit, massakkullu Inuplanimi diplom-ingeniørit sulillutit. Taanna ilinniagaqarnissaq qanoq ilinnut pingaaruteqartigaa? Pingaartorujussuuvoq nunatsinni ilinniarsimasunik nunaqavissunik peqarnissaa. Nunarput ineriartortissagutsigu namminersulivissagutta ilinniarsimasut pisariaqartippagut. Sooruna arktisk ingeniøritut atuarnissaq qinerpiuk? Siullermik nalorninikuuvunga sutut ilinniarusunnerlunga. Taava tredje G-erlunga GU-mi studievejleder oqaluullugu aperivara. Nalornivunga sumut qinnuteqarsinnaavunga. Taava aperivaanga zoofagi nuannaravigit. Taava matematik fysikkilu. Taava una aana ilinnoortoq takutippaa arktisk ingeniørinngorniarnermut projekteriisannguaq. Una misilinniaruk. Taava atuariarlunga. Immaqami misilikkukku. Atuarnera siulliit ukioq ataaseq affarlu Sisimiuneeqqaariarluni taava Danmarkimut nangillugu. Suliffeq qanoq igaajuk? Nuannareqaara. Taava. Ima tassa suliffinni, suliffiit aamma soorunalimi attavigilaarnikuuarput, tassanilu sunniutisi suunersut paasiniarnikuuakka. Suleqatit Elisabeth tamanna pillugu ima oqaaseqarpoq. Nivi inuuvoq imminut salliutinniartuunngitsoq. Inoqatiminut ajunngitsumik tunniusserusuttoq, soorlu timigissarnerup silarsuaani. Pingaartittarpaa inuit timimikkut tarnimikkullu peqqissuunissaat. Suliffitsinni allaffik qimalaarlugu ataatsimuualaarnissarput aallutarisarpaa. Soorlu Tusass-stafetsimut ukiukkullu ujakkaarnermut unammisitsinermut peqataanissarput. Nivi suleqatigalugu nuannersorsuuvoq. Arnaavoq ikiujumatooq, tunniusimasoq, inussiarnersoq, qungujunnissamut qanittuaannartoq. Illarujumatuujullunilu. Suleqatigalugu nuannersupilussuuvoq. Yes. Ja. Elisabethimut qujanarujussuaq. Suleqatigissallutit tassa nuannaarpasippaatit. Taanna illit suleqatitit taamatut aalanissaanut sunnernissaa sooruna pingaaruteqartoq? Ila, suliffeqarfinni, ingammik suliffipput, ila issiasorujussuuvugut taamaanngippat sanaartorfinnut alakkarterinerit pisaramik. Taava piffissaq ila issiasorujussuusarpugut suliffitsinni, taava pingaartittarpara aalalaartariaqartugut tamatta. Ja. Suliffiup avataatigut aamma timersorneq ajortoqarpoq soorlu aamma tamakkua immaqa timersoqatigiiffinni ilaanngikkaluarlutik aamma periarfissaqartut timersoqataanissaannut kajumissaartarpakka. Aamma nuannertarami soorlu tamakku firmastafetti ilaaffigalugit. Ja. Nuannariinnarlugit nuannisarnissamut socialt samvær. Ilaanissaq. Tassa qujanartoq taamatut arlaannik uagut maanga aalatikkiartulaaritigut. Imaattoq. Suliffiup tassa avataatigut aamma sungiusarujussuartarnivillu avataatigut tassa kajumissutserneq NSP-mi meerai aamma sungiusartarpatit. Maannakkut sungiusaaqatigisartakkat Natuk Lund Olsen maanga tikilluaqqurusuppara. Tikilluarujussuara Natuk. Qujanaq. Imaattoq, qujanarujussuarli illit aamma siullerpaallutit attaviginikuugakkit Nivi imaattoq samminialeratsigu. Ilissi aallartikkat NSP-mi meerartai kinguussaalertaraluartut siuariartorujussuarnikuuasi allaat ajugaatittalerlugit. Natuk ilissi aallarniissuuvusi. Taamatut sungiusaasutut aallartinnersi oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Tassa eqqaamanngilara ukiut qassit qaangiunnersut, immaqa ukiut tallimat arfinillit. Tallimat sinnilaarpagut. Imaat sungiusaasuugaluartoq tassa aallartussaagami nunarput qimallugu. Taava Nivi ornikkaminga. Qaa, meeqqat sungiusartalertigit. Imaallunga, ja, immaqami. Qaa. Oqaatsita qallunaat kalaallisullu oqalussinnaavugut, taava meeqqat tamarmik paasisinnaassavaatigut, ja, taavalu aamma taamatut imaattoq. Meeqqat amerlanerusut aallartinniassammata, meeqqat amerlasuut sisorartaramik kisianni sungiusaqataaneq ajorlutik. Oqaatsit tungaatigut sungiusaasuunikoq norskisut oqaluttuunikuugami. Aap. Norskisut oqaluttoq sungiusaasuunikuugami. Aap. Tassa taamaasilluta aallartippugut, taava tassa uagut tamatta ilisimasagut aallaavigalugit Nivi imaattoq sungiusarujussuartarneri, taava uanga aamma inuusuttuugallarama sisorarnerup tungaatigut aamma pimoorussinngaatsiartarnikuugama. Taava taakku aallaavigalugit tassa ingerlaterujoorlugit, pinnguaqatigisarlugit, nuannisaaqatigalugit, tukkoqatigisarlugit, nereqatigisarlugit, nuannisaaqatigiittarlutik assigiinngitsunik. Tassa qanoq sungiusaannarmik kisianni taanna pinagu kisianni inuk tamaat aamma ukua sungiusarnitsinni aamma pingaartittorujussuuarput soorlu qanoq inuusuttoq imaluunniit meeraq takorluuisinnaanissaa soorlu siunissami imaluunniit imminnut pilluni suna angorusuppara taavalu imaattoq. Taanna sulissutigalugu imaluunniit takorloorlugu, takorloorneqarsinnaaguni ila piviusunngorsinnaasarami. Ja, tassa taakku meerartasi nuannarilluarpasippaasa amerlasuut aamma NSP-miut maani qujanartumik isiginnaartuupput. Tassa Nivi anaanaavoq. Nivi NSP-mi anaanaavoq. Uagut ikiortiuvugut. Okay. Arlaliuvugut. Kisianni Nivi imaattoq tassa taanna uummateqarluni anaanaalluni ingerlatsitsisoq taava uagut aqqutisiuillunilu. Ja. So. Nivi illit sungiusaagaangavit suut pingaartippigit? Nuannisarnissaat, taava sungiusarnerit pinnguarnertut isigineqarnissaat imatuunngitsoq, soorlu inersimasutuunngitsoq imatut sungiusassuusi tassa soorlu uangaana ikunga arpassuusi. Kisianni soorlu pinnguarninngortillugu attortaannerit imaluunniit stafetsinngorlugit intervalli soorlu. Allanngorartilaarlugit pinnguarnertut nuannernerusutut, assoroornannginnerusutut misiginarnerussammata sungiusarnertai. Assoroornertik puigorlugu nuannisarlutik. Ja. Ja. Assoroortarput, kisianni puigortarpaat qanoq assoroortigalutik nuannisangaaramik. Torrallit. Allaajunnaatsittalerlugit. Norrak. Ukorsi imaattoq. Tassa Natu ikiortigalugu sungiusartakkasi tusarniaaffigilaarnikuuagut, aperalugit sungiusaasutut qanoq innersutit. Atagu qanorooq taakkua. Atisi? Inakulummik ateqarpunga. 9-åriguvunga. Jeg hedder Elias, jeg er 14 år. Jeg hedder Nivaq, jeg er 13. Uanga Vianamik ateqarpunga, 13-inik ukioqarpunga. Jeg hedder Nivaq, jeg er 13 år. Nivi nuannerpoq trænerisaralugu. Nivi er en god træner, fordi hun gør det ret hyggeligt at træne. Nivi er en god træner. Vi ser op til Nivi, fordi hun træner meget. Jeg bor lige ved siden af, så når jeg så er i træning, så plejer jeg altid at blive motiveret. Så plejer jeg også tit at træne lidt selv, fordi jeg vil også være sådan. Misigisat nuannernerpaat Nivilu sunaava, Inukulu? Nuannisaaqatigiillu. Aviana, illimmi? Teknikkeqatigalugu. Nivia? Teknik. Aamma GM-imi illersuigaanni. Nuannerpoq trænerisaralugu. Suna pissutaalluni Nivi nuannerpa sungiusaasoralugu? Fordi hun er sej. Hun er sej. Og god og hurtig til at stå på langrend. Yes, imminut pattaatilaarniarpit. Ja. Ja, Nivi, meeqqat sungiusaasorissallutit iluareerluarpasippaatit, ilaatigut Iliarsi oqaatigivaa namminerooq eqqaamiorigamitit, taava takugaangamitit trænertutit, namminerooq aamma trænilertarpoq ilittunngooq ikkusukkami. Inequnaq. Arlaleriarluta unnummut taanna tusarparput nipituuliutiginagu maligassiuisuusutit. Taanna illit ilisimaviuk? Taamatut pajaaq. Tassami tusallattaartarpara inunninngaanniit, taava imatut eqqarsaatigerujoorpara. Aap. Pingaartinnerunnartarpara meeqqat anguniakkatik angugaat pitsanngoriartorlutik. Nuannisarlutillu sungiusarnissaat. Tassa taanna ila uummateqarfinni taakkua naammangajakkamik ingerlatinnissaat. Taakkua meeqqat sooruna meeqqat pingaaruteqartut taamatut sungiusassallugit, tapersersussallugit. Tassa meeqqat uagut inersimasuuvugut, uagut meeqqat aqqutissiuuttussaavagut timersornermut, ilinniartittussaavagut timersornermut, taava soorlu sungiusaraangakku imaanna ajorpunga langrendiinnaq, nalunnginnakku ila inuusuttunngoraangamik timersuutinik allanik sangusartut. Taamaammat timersuutit assigiinngitsut tamaasa misilittartikkusuttarpakka, soorlu nunakarpannuit qaqqaliarnerit. Langrend, assakaaskalillugit. Assigiinngitsunik soorlu misileraalluni. Taava siunissami timersuutiminnik atorsinnaagamikkit aamma. Torrak. Illit tassunga ilassutissaqarpit, Natu? Aamma una tassami soorlu. Malunnarami aamma soorlu timersornerup tungaatigut imminut unammillertaraanni. Taava aamma inuunerup sinnerani atorneqarsinnaagami soorlu. Ilinniarnerup tungaatigut inuunermi imaluunniit arlaatigut iliuuseqarsinnaanissaq. Immaqa aamma nunatsinnut. Ja. Kivitseqatigiillutik, tassami kivitseqataasinnaallutik. Sunniuteqarujussuartarpoq meeqqat aamma ila siunissami atortuarsinnaagamikku taanna. Ilissi sungiusaanerup saniatigut aamma ukiorpassuarni ilisimasariippusi illit Nivi, illit Natuk, Nivip inuttut ineriartornera imaluunniit angusaqarnera, immaqa massakkut killiffia qanoq eqqarsaatersorfigaajuk? Torrageqaara. Aamma eqqaamavara taamani aallarteqqaaravit. Halvmarathonerniarlutit aalajangeravit taamani qanormaa, 11-imi, 12-imi. 12-imi. Tassani tassa imaat naapimi ilaasalerniarlutit taavalu Maajip nuanni taamani aallartittoq. Tassa imaattoq. Sungiusariartoqarsinnaasoq taamani ilaasalerputit. Taava tassanngaanniit tassa halvmaratoneqatigiippugut, uanga ilinninngaanniit sukkanerungaatsiarlunga taamani. Naa. Massakkut killormut. Tassa taamatut imminut aallertarpisi, inspirationimik aallerfigisarpisi immaqaluunniit? Ja. Kisianni imatut tassa eqqartuineq ajorpugut tamakkuninnga, immitsinnut malerusaaginnartarpugut taava aamma uanga unikaallannikuuvunga tamakku tungaatigut, taava Nivi tassani, qanoq, femte gearimik pinikuuvoq. Så, ja. Så. Natuk, illit tassa oqarnittut ikiulaarnikuuarma, oqaluttuarnikuuarmalu kina Nivip kammaginerpaaneraa. Taannalu iluatsinnikuuarput. Taamaammat Nivi massakkut kammassuappit Danmarkiminngaanniit inuulluaqqulaarusuppaatit. Takulaariartigu. Hej Nivi. Du skal også lige have en hilsen lidt længere sydfra. Jeg håber, at du nyder det, du er i gang med nu her, og det er vildt fortjent. Der er så mange ting, man kan fejre dig for. Du kan virkelig finde ud af at udfordre dig selv, og så giver du mega meget tilbage til klubliv og dine omgivelser helt generelt med dit smittende humør og dit energi og engagement. Du har også givet mig en masse dejlige ting. Blandt andet, da du fik mig ud på langrendsski første gang, og så tænkte, vi skulle deltage i Arctic Circle Race. Det blev en vildt god oplevelse. Samtidig også med vores første Adventure Race i Nuuk. Jeg kan bare ikke lige helt forstå, hvorfor det altid indebærer, at jeg skal være mega træt, når jeg skal lave et eller andet nyt og ekstremt sammen med dig. Det kan selvfølgelig godt være, fordi du bare er i ekstremt god form. Så må jeg jo bare prøve at følge med. Det gør det hele lidt nemmere, når man skal rundt om Lille Malene og have dig med med et stort smil og godt humør. Så tak for den, du er, fordi du kan trække mig med ud og give mig en masse gode oplevelser. Har vist mig Nuuk og det smukke Grønland. Jeg håber snart, at vi kan ses igen. Måske vi skal arrangere et lille adventure race i Europa. Hej. Yes. Kammassuarmi tassa Carstenimut. Qujanarsuaq Carsten oqaatigisaa, kalaallisut oqaatigipallalaassavakka, tassa oqaatigivaa timersoqatigiittarnissinni assorujuk nuannaralugu illit timersoqatiginissat qiimajuaannavipputit, ilaatigut tupigilaartarpaa sooq nammineq qasusorujussuusoq illit qasorpasinngillutit taamatut ingerlarsortarnerit. Aamma qujamasuutigaa maani Nuummi angalaaqatigisarsimagakku Lille Malene kaajallallugu aammagooq immaqa Europami Adventure Race-imik sananissarsi immaqa eqqartorsinnaavarsi arlaanni. Carsteni, timersortissallutit taanna qiimanerit oqaatigaa assut qujamasuutigalugu. Qanoq ukua taakkua assoroorneq qiimanerlu ataatsimoortinneqarsinnaasut? Aamma oqaasii. Nuannaaraangatta nukissanittarpugut. Taava. Aa. Assorooraangat qasugaluarluta nuannaarutta nukissanissaagut. Uannut taamaakkami. Uanga soorlu nuannaaraangama ekstramik nukissaqartuaannavippunga. Aa. Imminut pinngitsaalillutit nuannaartissinnaavit, qanoq tassami? Soorlu ilaatigut assoroorluni uanga soorlu assoroornerloruloorpunga. Qanoq ilillutit suut eqqarsaatit atortarpigit taamatut imminut qiimmassaraangamik? Soorlu pinngortitamiikkaangama taava misigisimasarpunga. Qanoq. Suna tamaat ipaqaqqallugu. Soorlu timmeralaaginneq ingerlaarsinnaavunga. Suna tamaat katattarpara oqimaalutara. Taava soorlu terapiitupajaa ikkami. Taava nuannaarneq takkussuuttarpoq tamakku soorlu. Suna tamarmi toqqissisarpoq nunamiikkaangama timersorlunga. Suna tamarmi nunamut tuttarpoq. Suna tamarmi isumaqalertarpoq. Aa. Natu Angaavutit, tassani ilisarisaqarpit? Ja. So. Dejligt. Kisianni aamma una soorlu sungiusartitsineq aamma nukissanik tunisisarami. Ja. Soorlu Imaassinnaavoq oqimaalaartumik ulloqarnikuulluni taava sungiusartitsiartoraanni. Uanga angerlartuaannaavittarpunga nuannaarlunga. Taavalu aamma nuannaartarunarlutik aamma inuusuttortagut meerartagullu. Aperilaartigummi nuannaartarpisi sungiusarnikuugaangassi? Allat tamaat. Ja. Ja, meeqqammi aamma nuannaartut taamatut ilaa utimut nuannaartitsisarsimassapput. Massakkut nipilersortunut tusarnaaqqilaassuugut. Tassa Qarsukkut maanga qaaqqoqqikkusuppakka. Aajuku pattaatilaarniarsiga Qarsukkut. Yes. Ja. Tulliani ugguuna qeqqatigoorusukkussi aamma ajunngilaq. Kisianni tassa aajuku piareersaqqipput. Okay, Nivi tusaamavara inuusuttunnguullutit Spice Girlsikkut nuannarisupilorujussuugitit. Ajoraluartumik taakkua tikisissinnaannginnatsigit, piffissaqanngikkallarami. Qujanaqaaq maani uagut Nuummi nammineq Spice Boysiuteqaratta. Akuersinikuullutillu. Taakkua isorartuumut immaqa unammisartuugavit aqqutillu takisaqqimmat imaattoq. Appiffigilaassagaatit. Taakkualu appinnginnerani Natuk qujanarujorujussuaq illit maani issiaqataasinnaagavit. Qujanaq illillu. Sungiusaalluarnissassinnillu siunissami kissaappatsigit. Qujanaq. Ja. Unnussiorpugut. Yes. Qarsoq, piareerpisi? Takanna. Aatsaat takuuk. Tikittarnarpugut. Ajunngilaq. Asannilerputit. Aamma isiga tunginnukarnera. Oqarfiga Aasavagit. Aasavagit. Sanaqigavit isigisakuna kusanaqigami. Aqqut takivoq. Aqqut qaamavoq. Asanninnerluni. Maannakkuvagit. Aggakkuvagit. Nuannisaqquakkit. Aasavagit. Aasavagit. Asanaqigami, misigisakuna kusanaqigami. Misigisarput marluulluta atorluartigut. Asanninneq illit pigisat qimanngisannut. One, two, three, four. Asasannguaq, uumannguaq. Eqqaamavat pisuttuarluta. Qaqqarsuit akornanni. Marluinnaviuvugut, asanningaarsimavugut, ila, ila. Ah, yeah. Paasisinnaanngilara ippassaq soqqimakkama. Paasisinnaanngilara. Silagissuli Nuummi. Silagissuaq, qujanaq. Qarsoqutsavingaarput silarlukkaluartoq aamma maannaarsinnaammata. Yes, Qarsoq oqarfigilaassuusi ajunngilaq ugguuna qeqqatigoorsinnaavusi anillakkussi. Ja, Nivi, massakkut alla tikissuarput tassa aamma anaanaavutit. Ilaquttatit sammilaassavagut. Aap. Kisianni illit immaqa meeraanerni aallartikkutta immaqaluunniit anaanarivat Elisabeth Geisler, aamma taassuma ikiungaatsiarnikuuaatigut. Uani atualertutit Ukaliusaap Atuarfiani asseq takulaassuarput anaanallu. Inequnaq. Aajuna aatsaqqiit Jafet Geisler. Aap. Aanaqqivi atia paasinngitsoorpara. Kisianni aanaqqiit ilagivaat. Aappi. Aappi. Ajunngilaq. Taava nammineq aamma illit anaanaavutit. Tassa meeraqarputit marlunnik. Upaluk panigivat aamma erneqarputit aajuna Upaluk. Massakkut Hollandimiippoq. Taava erneqarputit aamma Qunaaq. Taanna ikani issiavoq. Ja, Nivi, illit perorsaanerni suut pingaartippigit? Pingaartittarpakka toqqissisimallutik angerlarsimanissaat. Taava qasuerlutik sininnissaat atuariartoruni ilikkagaqarniassagamik. Taavalu saniatigut aamma timersornissaat, timimik aalatitsinissaat. Aap. Ja. Timersoqatigiittarpusi aamma. Ja. Ja. Aap, takussuaq Nivi, assiuteqarpugut. Illit Facebookerni covererniippoq uani takutilaassuarput. Nuannerpallaaqimmat. Ja. Tigusiffigilaaratsigu. Atuffatilaassavakkit kalaallisut nutilaassuara. Assorsuaq Hansi tapersersuilluarpoq taassuma. Ii, Nivi. Qarsukkut attagu pattaateqqilaarniarsigit nuannerpallaaqaat. Yes. Taamaattoq. Okay. Una allaga nuannerluinnartoq imatut allaqqavoq: Nunarsuarmi anaanaalluarnerpaamut qujanarujussuaq asanninnerujussuarmik aamma pitsaassusermik takutittaratsigit, illit pisuullutit uagut taamaappugut. Asavatsigit, asasitit, meeqqatit. Inequnat. Taava takussuaq paniit Hollandimiittut Upaluk iluatsinnikuuarput. Aamma taassuma inuulluaqqulaarusuppaatit. Asasara anaana. Assut qujamasuutigaara illit anaanarigakkit. Haamimi anaanaannaanngilatit meeqqani paarisaraai, kisianni aamma anaanaavutit meeqqani takutittaraai imminut illersortassasut imminullu upperisassasut. Mikisuullungalu isiginnaartarnikuugakkit imminut unammillertutit. Soorlu arfineq-pingasut ukioqarlunga triathloneriaravit. Imaluunniit ukioq kingulleq ulloq ataaseq ataallugu 100 kilometer sinnerlugu arpakkavit. Taamaalillutit aamma ilinniartinnikuuat uanga aamma imminut unammillertassasunga. Soorlu maannakkut nunamut allamut atuariartorpunga kisimiivillunga. Nalunngilara træneriilluartutit. Aamma nalunngilara inunnik allanik qummut isigisassaasutit. Timersorneq nunarsuanniinnaanngitsoq kisianni aamma uannut Qunaamullu. Taamaalillunga oqaannarusuppunga qujanaq. Ja. Killitsinnanngitsuunngilaq. Ja. Uagut aamma isiginnaaratsigu killitseqaagut. Qupanuk massakkut Hollandimiippoq. Ja. Ja. Ilanga takanunga qaneqqammivat. Ja. Qupanuk oqaatigaa imminut unammillernissaq illit qitornarnut taanna ingerlateqqissimagit. Sooruna taanna imminut unammillernissaq pingaaruteqartoq? Tassami imminut unammillinngikkutta suna angussavarput. Taanna imminut ilikkartarpugut, imminut unammilleraangatta, imminut, tassami. Qanoq. Nukittorsaataavoq inummut. Unammillinngikkuit taava suna inuuneq taava suna siunertarissava, unammillernartoqanngippat. Ja. Taavalu suna anguniarnerlugu. Taamatut. Tassami ilisarnarpoq ilaatigut taanna toqqissisisimavallaalerluni imminut unammillinngitsoorluni immaqa aamma nuannaarnerujussuaq misiginngitsoortarparput. Taamaammat taanna ingammik immaqa ilissi silarsuassinnut pitsanngoriartuaarnissaq. Sumiluunniit. Ja. Imminut unammillernissaq tassani pingaaruteqarpoq. Taava ila anguniagaq angugaanni nuannersorujussuuvoq misigisassaq. Taanna, ja, taava, tassami. Pingaartorujussuuvoq misiginissaa inuuneq imaaginnavissanngippat. Ja. Tassami angusaqartarluni nuannernerusarpoq. Assoroorneq nuannaarnermik kinguneqartarpoq. Ila. Aap. Taamatut pajaaq. Ja, ila. Ja. Akilertarpoq, imminut akilertarpoq. Nivi aamma inuunerni allat inuk pingaaruteqartorujussuuvoq tassa anaanavit anaanaa Dorthe. Aap. Dorthe assiutigivarput. Ajornaqaaq. Dorthe Aasianniippoq, Aasiammiuuvoq. Aamma aana ataasiliissutit assersi inequnartupilorujussuuvoq. Tassa anaanarninngaanniit pissarsiarinikuuagut. Illit aana qanoq ilinnut pingaaruteqartigiva? Pingaaruteqartorujussuuvoq ila, qanoq. Soorlu meeqqat tamarmik ila aataakkoqartut misigerusuttarpaat, siuaasat. Uanga isumanna tassami. Pingaartittorujussuara siuaagut aamma tamatta nalussanngikkikkugut. Aanaakkoqarluni nuannersorujussuuvoq. Allaanerulaartarami ila angajoqqaaninngaanniit. Tassami misigisartakkat. Taamaakkami ila. Ja. Angajoqqaat aanaakkullu taakku pissusaat. Ja. Qanga kingullermik aana takuiuk? Maani qanga maanna. Aasa, quna apersortimmat maaniippoq. Aa. Ja. Ja, ja. Tassa aana arnaavut friskiusorujussuaq, unnia suli unammiartarpoq. Aap. Aana sianerfiginikuuara, maangalu qaaqqullugu, aap, friskiuallaaqimmat. Aap. Akuersivorlu. Taamaammat massakkut aana Dorthe Jansen maanga tikilluaqqurusuppara. Aajuna immaqa. Aajuna. Dorthe tamassarujussuaq. Pissangariililluta ilaa Dorthe. Pingasunngormat illilli maaniilerputit, qujanartumik aamma illit silaajoraluaraangat tassa apuupputit suna aju. Qanoq ippit? Ajunngilanga. Ajunngilatit, ja. Massakkut tassa pissangalertuallassinnaavugut. Suu. Aatsaat ullumi anivunga. Aatsaat ullumi anivutit. Toqqorterlutit. Massakkut. Qanoq ippit? Soorlu sinnattuinnarluni. Ullumi aatsaannguaq iserami ullumi aperivara. Qanoq, tassami qanoq ippit ila oqariarami ullumi tupaallassimalluni pasittassimanersoq oqarputit. Soorlumi ippassaq nalunagu arlaatigut, kisianni naluat una pisussaq. Ja, kisianni nalunagu tupaallatsinneqartussaallunga. Isumaqarlunga qaammatip tulliani 40-liigummat arlaannik pisoqarmat. Aappi. Dorthe, illit tassami Nivi mikisunnguusorlu malinnaaviginikuuat. Nivi meeraangallarami qanoq ippa? Meeraangallarami imaattoq ajunngilaq ila. Aamma imanna takoqqiarneq ajugakku maanimiunga. Uanga Aasiammiusunga. Ja. Aasiammiuvutit. Suu, massakkut. Nuannertartorujuuvoq tikikkaangamik. Taava. Aasianni tikeraarlutit. Aasianni illimmi aamma maaneeqqammerputit aasaq. Suu. Kisianni qujanarujussuaq massakkut tikikkusunnikuugavit. Assiuteqarpugut Nivi illit aana nasartaaravit, nuannersorujussuuvoq. Nivi illit ilinnut qanoq pingaaruteqartigaa taanna tapersersorneqarnissaq aanaamiit? Nuanneqaaq. Sussagaangama takkuttuaannarpoq susoqassagaangallu. Tikittuaannaavippoq. Nuanneqaaq taama. Pisinnaajuaannarmat. Aporfeqarneq ajorpoq. Tassa malunnarpoq. Sianerama aperigakku maanngarusunnginnersoq. Oqarputit: Qanormi aamma naamiissuunga? Illit Dorthe massakkut 80-iliilerputit. Sulilu timersortarlutit. Taanna timi aalatinnissaa taamatut ukioqarluni qanoq pingaaruteqartigaa? Pingaaruteqartorujuuvoq timiu aalatinnissaa. Nuannertorujussuusarami. Tusarpara tassa unammiartartusi aamma. Sumut unammiartarpisi? Oqilaattukkunniippunga. Aap, Oqilaattukkunni. Tassa soorlu Diskobugtimi, ila, Diskobugtimi Narsaq tikillugu unammiittarpunga. Unammeqatigiillusi. Assorsuaq nuannaartunarpusi. Neriuppunga 80-iliuguma ilittuissallunga. Nivi, taamatut illit timersortarputit. Aanarnik sunnerneqarnikuuit imaluunniit? Tassa imaattarpunga aamma uanga utoqqaliamik aanaati pisinnaatigerusuppunga. Soorlu imaattarpunga aamma utoqqaliamik neriuppunga aamma suli arpassinnaassallunga. Nunakkut. Nå, suli minimaratonneqataasarpoq Aasianni Midnight maratonnertoqaraangat. Aana minimaratonitaanut ilaasarami. Ajoraanni. Qassit kilometeriumaat taanna? 2,5. Naa, 4,2-jugunarpoq. Kilo sidstiuvunga. Tassami. Kisianni kusanaq taamatut peqataasarneri suli. Ja. Nivi, illit aanarnut arlaannik qujassutissaqarusussinnaavit? Qujanarujorujussuaq takkuttuaannaravit ullorsiorfinni suni tamani naammassigama apersortittoorutta, kuisittooratta, suna tamarmi ullorsiorfiusinnaasut takkuttarput. Meerammalli. Ja. Ornittuaannarpoq. Tassa. Kuisittarpaamik. Najuuttuaannavipput. Tamatigut. Pingaaruteq tassa allaat najuuttuaannangaarami unnummut aamma maani najukkusupput. Ja. Ja. 80-iliilerputit, illit 40-liilerlutit. Maanngaanniit tunilaarusuppatigit. Taamaammat erinarsortussanik tassa uummatinipaa maanngaqqulerpakka massakkut scenemut qaaqquakka. Yes. Taakkualu erinarsorfigilaalerpaasi. Tassa 80-it 40-t affarivai. Ja. Taakkualu imaannaanngitsorsuupput. Qanoq pilersaaruteqarpisi ulloq taanna illit? Aasiannukalerpusi ilaa? Aasianni 80-iliilerputit sapaatip-akunnera tulliani. Suu. Qanoq pilersaaruteqarpisi? Tassa qaaqqusivunga. Nalunngisakka ilequttakka. Illit Nivitut ukioqarallaravit qanoq eqqaamasaqarpit? 40-liinerit eqqaamaviuk? 40-liigama ernitartaarlunga. Tassami Nivi taamani inunngorpoq. Nuanneq. Tassa taamaassooq. Unnuk manna qujamasunnerup aqqaniippoq. Taamaammat uummatinipaa qujavunga erinarsussuaa. Taannalu eqqissiivilluta tusarnaassuarput. Uummatit nipaa Anguteeraq Tønnesen Kreutzmann, qujanaq tusarnit. Assorsuaq. Tusarnerpusi qujanarujussuaq. Nivi, unnuk naanialerpoq. Qanoq misigisimavit? Allaanngilaq inuunera aallaqqaataani sukkasuumik suna tamaat aqqusaarlugu. Sorliit videoqarallarmila. Sukkasuunngortillugu ingerlatitaqarna. Ja. Ja. Neriuppunga nuannisarsimassasutit. Nuannisaqaanga. Aamma utersaarnarpoq. Ja. Tassa tunniukkusutarput tassa taamatut sulilluaravit aamma siunissami sulilluarnissarnik kissaallutit. Taamaammat uatsinni qujanarujussuaq pulaarusukkavit. Dorthe, aamma illit qujanarujussuaq tikikkavit. Tupparlernaqaasi. Inuuissiorluarisi aamma massakkut eqqissiivillusi takusinnaanngorpusi. Toqqortertariaarupputit. Ja. Nivi pattaatilaarniarsiuk. Ja. Ajunngilaq, issiaannaaritsi, issiaannaaritsi. Okay. Unnuk maanga naavoq, nuanneraluaannarporaasiit. Tassa SMS-ikkut eqquisut taakkua atii taalaassavakka tassalu Esra Guldager Ilulissat 15.000 kroniinnakkavit pilluarujussuarit. Aamma Malik Samuelsen Qasigiannguaninngaanniit aamma illit pilluarujussuarit 15.000 kroniinnakkavit. Ilissilu SMS-ertut susaartut 2 kroni ajunngitsuliornermut ingerlateqqikkassiuk qujanarujorujorujussuaq. Tallimanngorpat isiginnaaqataaqqinniarisi, uagut maanngaanniit qilanaartorujussuuvugut, tassani ila kinamita pulaartorissavarput. Unnummut qujanarujussuaq isiginnaarassi. Ja.